sim no ces kuv niag txiv tsev thiab kuv niag kwv nkawd tab tom khuab niag nyuam npua no tos niag ntxhais thiab niag vauv lawv yuav tuaj saib niam tais yawm txiv na. Ces niam tais yawm txiv npaj ib rooj mov tos ntxhais vauv na. Ces hlob Kuj Ntsais thiab hlob Kaim thiab vauv lawv kuj zaum ntawm no na. Hlob Kaim kuj yog zoo siab kawg nkaus li thiab na. Ces tam sim no kuv cov niam hlob niam ntxawm mus rau cov nyab cov phauj sawv daws tab tom txhev ib qho dos zaub txhwb na, rau qhov tias lawv kuj yuav ua ib qho ntshav ciaj, ces yuav txhev ib qho dos zaub txhwb xyaw ntshav ciaj os. Tam sim no ces peb cov niam tsev thiab cov phauj cov nyab sawv daws tab tom muab mov ntim na. Cub tau mov ces yuav muab ntim rau hauv hnab thiaj li tsis tsam tsam chaw na yom. Rau qhov tias tsis ntim hauv hnab ces kuj yog tias nyob rau qhov tsam tsam chaw ces sawv daws tab tom sib pab muab mov ntim rau hauv hnab os. Tam sim no ces kuv niag txiv tsev thiab kuv niag hlob nkawd tab tom txhoov nqaij na, tab tom txhoov niag me nyuam npua puas tas lawv khuab khuab ntawd. Yuav txhoov ces yuav muab hau xyaw zaub ntsuab rau sawv daws noj na. Txhoov nqaij na. Ntsaws rau lub no, ntsaws rau lub no nqa pais. Mus tsis los li os. Ub, daim no cas tshab av na. Tam sim no ces kuv ob tug niam hlob nkawd tab tom tsog cov zaub ntsuab no na. Cov zaub ntsuab no ces thiaj tseem tseem yog ib co zaub ntsuab ntxim qab thiab yog zaub ntsuab tham mas xaj tiag tiag na. Cov zaub ntsuab no ces yog zaub teb xwb os, yeej tsis rau chim dab tsi li na. Zoo nkauj thiab loj pham tiag tiag na cov zaub ntsuab no na. Muab hau xyaw nqaij noj mas ntshe xyov yuav ua cas qab li. Cov zaub ntsuab no mas mos nyoos xwb na. Tam sim no ces tab tom npaws cov zaub ntsuab puas tas peb tsaug ntawd rau cov nqaij npua na. Peb Hmoob ces yeej tso tsis tau cov zaub ntsuab no hau xyaw nqaij npua tseg li na yom, rau qhov tias nws muab cov zaub ntsuab no hau xyaw nqaij npua ces kuj yog qab kua tshaj plaws li na, thiab hau tau cov ntxim qab tiag tiag os lawm. Peb Hmoob lub neej ces nyiam noj zaub ntsuab hau xyaw li no tiag tiag na. Tam sim no ces twb hau zaub siav na, hau cov zaub ntsuab no xyaw cov nqaij no mas ntxim qab tiag tiag ib tsoom. Ces tav su na, ces sawv daws kuj yog tias tshaib tshaib plab ces rau me ntsis mov noj ua ntej os. Ib pliag es nrog vauv lawv tuaj ces mam li rau ib tsum dua na. Tsum no ces rau rau peb cov kwv tij Hmoob Xyooj los noj ua ntej os. Nrog vauv tuaj ces mam li rau ib tsum rau nrog vauv noj na. Rooj no ces rooj cov poj niam noj na. Poj niam noj hauv tsev ho cov txiv neej ces noj nraum zoov. Tam sim no ces nrog vauv npaj khoom tuaj na, npaj zaub thiab npaj tej nqaij tej ub tej no tuaj na. Npaj tuaj tag kis yuav npaj siab ua tus ntxhais rooj tshoob os. Npaj khoom txiav vaj txiav txwm txhij kawg nkaus na, me npaum me zaub xwb, me nqaij ub no na. Tsheb no ces lub tsheb thauj taws na, lawv thauj cov taws no tuaj es rauv na. Tias niam tais yawm txiv kuj tsis tshua muaj taws thiab ces cov nrog vauv thauj taws tuaj na. Tus vauv ces tus no na, tus ntxhais yuav txiv ces tus no na. Ua cas neb tsis sib quaj li los? Sib quaj. Ntxhais niam siab tus niam na. Tus niam siab tshaj no, ntxhais siab tus ntxhais. Tus twg yog niam, tus twg yog ntxhais os? Tus no yog niam. Tso sawv pem thiab. Ntxhais siab tshaj niam li na. Tab sis niam loj tshaj. Ntxhais yuav ob tug nyuam ces ntxhais tsis piv niam li os. Peb niam tub zoo nkauj sib xws. Siab zog. Coob kawg nkaus tuaj saib peb tus ntxhais no na.